Кӳршӗ регионсем туризма аталантарас енӗпе те пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме хатӗр. Кун пирки вара Шупашкарта тӗл пулнӑ май калаҫрӗҫ. Республика туристсемшӗн илӗртӳллӗ пултӑр тесен чылай ӗҫлемелле. Ӑшӑ тинӗссемпе патвар тусем ҫук пулсан хӑнасене ҫут ҫанталӑк илемӗпе тарават кӑмӑлпа савӑнтарма пӗлмелле. Анлӑ Атӑл, капӑр хирсем, хӑйне евӗр йӑла-йӗркепе пуян та пултаруллӑ халӑх. Ҫакӑ пирӗн пуянлӑх. Паянхи тӗлпулура Хусантан килнӗ хӑнасем ҫакна тӳрех туйса илме пултарчӗҫ. Шупашкарти илемлӗ вырӑнсемпе паллашнисӗр пуҫне хусансем турист компанийӗсен ертӳҫисемпе те тӗл пулчӗҫ. Хуҫасемпе хӑнасем пӗр-пӗрне ҫуллахи туризм программипе паллаштарчӗҫ, кӑсӑклӑ шухӑш-тӗллевсене уҫӑмлатса пачӗҫ. Малашне те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме килӗшӳсем алӑ пусрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев.